Haleluya. Ia nambegipa attamo an·ching iano tom·baengon, pilak rasong de·mitelani, an·chingni tanggipa Gitel Jisuna ong·china, an·chingni Apa Isol, Gisik Rongtalgipa, jean an·ching baksa ong·enga, pilak rasong, an·chingni tanggipa Isolna ong·china. Amen. Kusi ong·bea, da·alo an·ching mijalna bate bang·enga, aro an·ching Isolko olakkina re·baengon, Isolko an·ching olakkiaha, git ring·achi, chrokachi, aro on·anichi, saksa sakgipinko ka·dingsmitachi, aro salam ka·achi. Aro da·o iano an·ching Isolni kattana sengenga. Gitel an·ching baksa golpo ka·china. Uni Gisik Rongtalgipa nang·ni ka·tongo da·al attamo aganchina. Oe, anga aganade agangen, anga kattarangko agangen, Bible-ni kattarangko agangen. Indiba Isolsa, Gisik Rongtalgipasa, nang·na message-ko on·china. Bo, ku·patiani dongnaba gnang, dingtang dingtang kattarang dongnaba gnang, example-rang, illustration-rangko anga jakkalnaba gnang. Mo, testimony-rangko anga jakkalnaba gnang ia attamo. Indiba ia pilakni jatchio, nang·na mai message-ko nangenga Isolni, ua message-kosa Isol nang·na on·china. Uko man·e ia attamo ia biaponi na kusi ong·e Gitelko mitele re·angna man·china. Amen. An·chingna da·sio, mo, an·chingni manderangna kragipa, ia program-ko da·alni attamo chair ka·enggipa, an·chingni pagipa, an·chingni skigipa, ua an·chingko aganaha, God is excellent inenba. Da·si salo, angaba aganengachim bang·a biapo an·ching aganronga, God is good all the time inenba. All the time, God is good. Isol nama. Oe Bible-oba agana, Isol nama inenba. An·chingba cha·tote niaha, Isol nama. Nambebea. Indiba, an·ching iano gital chanchianiko, gital agananiko ia skie ra·engachim. God is excellent inenba. Aro uno anga asonge chanchienga. God is good, very good, excellent. Excellent-na bate maiba katta dongkuengama inenba. Mo, uni gimin, ia godalgreo maiba namaniko a·bachengatna man·genma? Ia godalgreoni maiba nama gimik jatrangna ba bang·arangna a·bachengna man·genma? Angaba chanchiengachim. Ia katta mangmangchiba maikoba nama an·ching contribution-ko gipinna on·genma? Uno anga chanchiaha. Aro anga uia, Isolni gisik dilenga. Aro uno ia katta nabaha. God is excellent-na bate nambatgipade mai ong·naba gnang? God is most excellent. Amen. Excellent-rangna bateba, nambatgipani bateba, nambatgipa. Sawa sawa bebe ra·a? Mo, an·chingni Gitel Jisu ong·china, Gisik Rongtalgipa ong·china, Apa Isol ong·china. Ia the most excellent God. Highest God. Chubatgipa Isol. Nambatgiparangni nambatgipa Isol. Uni gimin knalde anga aganajawa, indiba knal jean dilgen mo, an·ching iakoba agane practice ka·na man·gen. Ma da·o agana sikenga. Knalde sawa nika mo. Uni gimin, da·al walon Jisu re·baode an·ching agana man·jawaha. Uni gimin hai, an·ching changsa iako practice ka·na. Uni ja·mano salam grike, an·ching Gitelni message-on an·ching re·bana. Dede da·o maiko agangen, God is good ingenma? Una bateba nambatgipa, da·sio aganaha God is excellent. Ia attamde an·ching God is most excellent. Ready ma? De. God is most excellent. Aiao, bilakjaenga. Bilak, skanggipa attamode gimikan nigi ong·a. Indiba da·alde gnigipa attam ong·jok. Knalde bon·aigenok program-de. Angde ka·pakatengjok da·sini program bon·genok inenba. Uni gimin hai, God is most excellent-o na·simang all the time. Ba gimik pangnan Gitelde nambatgipani nambatgipa, the most excellent. Ne? Uni gimin de. God is most excellent. All the time. God is most excellent. All the time. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Aiao, nambeaha, nambeaha. Hai, sambo domoko salame aganna mo. Jisu nang·na ka·saa, angaba nang·na ka·saa ine agana hai. Aro mingsako agana, angni sambao asonganina nang·ko mitelbea. De, darangba bobil baksa asongjakon ia tamo. Gimikan an·ching kusi ong·e meli an·ching asonge Isolni kattana re·baenga. Praise the Lord, praise the Lord. An·chingna je nambegipa theme-ko donaha. Aro anga bebe ra·a, ia gimikan Isolni sika gita, Isolni Gisik Rongtalgipani, Jisuko rasong chaatani, an·chingna dakchakaniko Gitel ra·bana sienga. Uni gimin, ia godalgree ia programo, oe, an·chingni UCA Church-ni through iako ra·baengon, aro dingtangmancha FGF mondolini dakchakanirangko an·ching iano nikenga. Aro an·ching iano dingtang dingtang giljarangoni iano re·baenga. Aro ia video-rangko nie an·ching patianiko ra·na sienga. Aro ia nambegipa theme-ko an·chingna donaha. Na·simang nikatjanaba gnang iachina, indiba uko changsa poraite. Uno pangchake an·ching da·alo Isolni kattaoniko, mai message-ko Gitel on·na sika, an·ching uchina nachil ong·gen. Ephesusrangna Paulni chiti. Da·si salo, an·ching on·titi Bible study donggiparang, Ephesusni chitini gimin an·ching skie ra·aha. Background-ko on·titi study ka·aha. Aro Ephesusrangna chitini odhai 1-ko nienba Isolara mai dake an·chingna patiaha. Salgirango patiani bang·a, jeko anga mijal attambo aganengachim on·titi, indiba da·al saljachio, aro on·titi bang·kale an·ching niangaha, aro niani ja·mano janggi joknara an·chingni part-ara mai maiko dakbo, iani gimin an·ching da·si salo knae ra·aha. Uni gimin ia nambegipa theme, Paul, watata Paul, Ephesuso dongenggipa bebe ra·giparangna seatenga. Aro ia bebe ra·giparangko, Ephesuso dongenggipa bebe ra·giparangko Paulara rongtalgiparang inenba aganenga. To the saints and those who believe in Jesus Christ, Jisuo, Kristo Jisuo bebe ra·giparang aro rongtalgiparangna inenba ua seatenga, chitiko seatenga. Aro uno seatmitingo, ia kattakoba seataha jeko an·chingna theme, ia programni theme. Uno nike aganenga, odhai 5 pod 14, iako poraina, iano agana, uni gimin agana. Paulde bang·a uni chitirango, uni gimin, uni gimin, therefore, therefore, ine bang·en jakkala. Na·simang poraie nibo. Mo? Paulni chitirangode, uni gimin, uni gimin, conclusion-ko on·roroa. Mo, iani gimin, therefore, so, so, therefore, uni gimin, uni gimin, ine jakkala. Maibako agane, agangen uni gimin dakbo. Maiko dakani an·chingde maiba purpose donga, maiba cause donga, maiba ong·ahani gimin iako dakna aganenga. Aro an·ching uiaha, mijaloni da·alona, an·chingni position-ko an·ching uienga, an·ching tusi dimona, sia gita dongna nangjaha, uni gimin aganenga, uni gimin tusigipa mikrakbo, aro sigiminrangoni chakatbo, unon Kristo nang·ko teng·sudapgen. Praise the Lord. Uni gimin agana tusigipa mikrakbo aro sigiminrangoni chakatbo, unon Kristo nang·ko teng·sudapgen. Amen. An·chingni tanggipa Isol. Ia Isol indakeba agana Jeremiachi. Agana angan Isol ong·a. Angna maiba neng·nikani dongama? Da·al attamo na·aba haida dingtang dingtang neng·nikanirangko ra·e iano re·baenggen. Nang·ni neng·nikaniara mai da·al attamo? What is your difficulty? What is your problem? What is your challenge? Da·si anga pamongko sing·engachim. Angko dile re·enga room-ona. Uno anga pamongko sing·enga. Nang·ni ministry-o dal·batgipa challenge-ara mai? Aro bia angna share ka·aha. Chinga Isoloba bi·aha. Da·alo nang·koba saoba sing·ode, nang·ni dal·batgipa problem, nang·ni dal·batgipa challenge, jeko na·a amjawahakon ine chanchingnaba gnang. Uara mai, mai a·briko na·a dona man·jawa susu nikenga. Ia a·bride angna dal·bea, iakode anga amjawaha ine haida na·a chanchienggen. Ba haida na·a ua dakrikaniona dakrikenga. Gisikni dakgrikani ong·naba gnang, be·enni dakgrikani ong·naba gnang. Ua dakgrikaniona dakgrikenga, dakgrikenga. Amjaenjok. Aro na·a chanchiaha, iakode anga amjawajok. Bahaita basakobade chadamberang, maiba temptation, maiba dakmajoaniko, na·a dakgrikenga ua dakmajoaniona chel·na gita, amna gita, na·a Isoloba bi·enga. Haita saomande okimo chake Isolo bi·enga, Gitel, anga amna sika ianoni. Indiba na·a amjaenjok, amjaenjok, aro na·a chanchienga, iakode anga amsrangjawahakon, indakgipa dakmajoani angade rongtalna man·jawahakon, ine bahaita na·a chanchingnaba gnang. Nang·ni mai dakgipa problem da·alora re·baenga. Nang·ni maiba ka·dongani, maiba sikani. Aro na·a chanchingjok, ayau ia sikanikode anga chu·sokatna man·jawajok. Angni ia problem-de, angade iakode solve ka·na man·jawaha. Ine bahaita saobarangde asonge duk man·e iano asongenggen. Ayau, angni sede dingtangjawajok. Ayau, angni jikde dingtangjawajok. Ayau, angni dedrangde dingtangjawajok. Aro saobarangde an·tangni giljakoba chanchinggenok. Angni mondolide dingtangjawajok, indake ong·aigenok. Mo, indiba an·chingni Isol bilakgipa ong·a. Amen. An·chingni Isol bilakgipaba ong·a, aro bilakatgipaba ong·a. Our God is a strong God. Amen. And He also gives strength. Ua bilkoba on·a. Uni gimin, ua agana, chadamberangan re·e, kate, uamang neng·goknaba gnang, ja·gitotnaba gnang. Indiba jean Isolna senga, uarang re·oba neng·jawa, uamang ga·akjawa, aro uamang gital gital bilko man·e, uamang bilgen ine aganenga. Do·gamdotni grangko man·e, they will soar with the wings of an eagle. Eagle do·gamdot, raja do·gamdotni bila gita bilgen ine aganenga. Da·al attamo, na·ara re·angengama, na·ara katengama, na·a bilenga? Badiagipa da·al attamo na·ara? What are you this evening? Na·ara walking Christian ma? Re·gipa Christian ma? Na na·ara running Christian? Na·a da·rienga. Na na·ara bilgipa Christian? You are a flying Christian. Minio Arunachal chinga re·angachim. Aro re·bamitingo, jensalo plane-o re·baengachim, Mrs baksa aro sakgni ripengrang baksa. Jensalo bilbaenga, mobile-kode off ka·na nangamo, plane-ode. Mobile-ko flight mode-o donbo, ong·jaode off ka·bo. On ka·na man·ja. Maina on ka·ode, maiba problem ong·a, pilot-rang problem man·ani gimin, off ka·na gita on·a. Gimikan off ka·a, angaba off ka·a. Ba jensalo kosakchi bilengjok, kosakona sokangaha. Unode, take off-ba ong·jajok, landing-ba ong·jangjok, ba kosako bilenga. Uno, angaba chanchia de, badia biapko bilenga GPS-ko nikona inenba. Aro uni gimin angaba mobile-ko GPS-ko on ka·aha. Aro on ka·ai map-ko niengamo. Aro uno nikaha, ayao. Badia biapko Dibrugarh-oni Guwahati-ona bilbaenga ua gimikko nienga. Aro badia biapkode aeroplane-ara gelaha. Mo, ua biap soknagipa biap Guwahati soknasio, aeroplane-ara gela ua biapko. Aro angaba ma·siaha maina gela uko. Indiba, uko nie re·baenga, Mrs-rang, "Hei, ninabe," inenba. Unode, mamung ja mobile-de off-an donga. GPS kam ka·enga. Aro captain-ba, pilot-ba aganaha. Da·ode an·chingni flight, indakgipa chu·ao dongenga. Indakgipa sea level-oni indakgipa chu·ao dongenga. A·gilsakoni indakgipa chu·ao bangbango bilenga. Aro aganenga an·chingni speed, aeroplane-ni speed-ara 500 kilometer per hour. Ayao. 500 kilometer per hour. Angaba gari tarake salanade kusi ong·a, saksan ong·ode salade salande ba control aro mo. Ya. Darangba nikjao, angaba bilongen speed-o salna namnika, indiba control mo. Brake-rang tik donga dongja, tyre-rang tik donga dongja, nienga. Ya, uni gimin sala, Mrs dongode, "Ei, komiatbo, komiatbo, komiatbo." Ya. Uni gimin angba speed salna kusi ong·a. Salataia basakobade, ma aganja baita sala. Saobarangde salna sikgen. Indiba safe donga gari, Isolni ka·saanichi. Je ong·oba Gitel rakkienga, sagrirang re·chapani gimin kenade kenja, jokako man·ahani gimin kenaba kenja. Maiba ong·ode direct re·anggen. Indiba Gitel rakkienga, angni maiba ong·ode Gitelna luksan, angna lab. Mo, anga tangengode Gitelna lab. Jeba ong·bo, angba speed salna namnika. Indiba jensalo anga knaha 500 kilometer, ramram marigipa plane-an, bilmit ong·ode 500 kilometer bilenga. A·aode an·ching indake ta·rake salna man·jawa. Darangba indake katnaba man·jawa. Darangba a·ao indake salna man·jawa. Indiba bilgiparangde man·a. Uni gimin nang·ni spiritual life, nang·ni gisikni gita janggi tangani, nang·ni bebe ra·ani janggi tangani, na·a a·aon re·e donggenma? Na na·a dariaba darigenma? Na na·a basakobade bileba nigen? Na nang·ni maidakgipa state da·alo? Na mitamrangde da·oba gilja noko Huggies ganesa aro bottle-ko ra·esa re·angenga. Mo, budepa buchumade ong·jok. Baita bilsi ong·jok napola. Indiba da·ona kingking ua bottle-kon, feeding bottle-ko watkuja. ABCD of the Bible-kon poraikuenga. Aro longpant-ba ganna cholija, toilet-ba re·na changja. Uni gimin Huggies-kosa gane. Huggies-ko uiama uija? Jakkalama jakkalja godalgreo? Oh, jakkalade unide uia. Mo Huggies gane, da·onaba mitamni obostade indake. Indiba da·al ia attamo Gitel nang·ko bilakatna sienga. Amen. Ia attamo Gitel maikoba nang·o dakna sienga. God is going to do something tonight for you. Da·alo nang·ni ka·donggijaniko, ka·donganiko ra·bagen. Da·alo nang·ni jeko amsokjaenggipa kattako amaniko on·gen. Jeko na·a gope donengachim, ua gopramko da·alde Gitel ua gopramoniko bikotatna sienga. Maina Isolni kattao aganenga. Aro da·al an·ching knagen. Maina Gitel nang·na aganna sienga. Saksa pante darangnaba aganja. Aro pante fellowship-o re·baenga, giljano re·baengachim. Angade pora watgenok ine re·bachim. Engineering poraenga. Aro bia chanchijok angade poraina man·jawaha, amja. Fail ka·ani gimin, porikkarang namjani gimin, poraina gita chol dongjani gimin, aro bia saksan mangmangsan Jisuo bebe ra·a, bini ma·gipa, pagipa, abigipa gimikan Hindu, aro uni gimin bia chanchiaha. Angade maming dakeba chol dongjaengjok, angni engineering-ko B.Tech-ko anga ianon, anga drop out ka·genok. Aro uni salo Isolni katta sokbaha, aro Isolni kattani through aganaha, iano saoba donga. Na·a nang·ni porako na·a watna sienga. Indiba Isol aganenga. Na·a jeko bilgri ua biapo Isolni bil sokbagen. Aro na·a chu·sokgen, na·a watnabe. Aro beben bebe, jrip jrip bia nokchi re·angaha. Indiba watjajok, porikka on·aha. Aro porikkao gimik student-rangna bate bian highest-ko man·jok, top ka·jok. Praise the Lord. Watode bon·aigenchim, da·ode biade B.Tech matchote nama company-ode biade chakri ka·engjok. Isol mai amgijani donga? Nothing is impossible. All things are possible. Da·alo an·ching agane mikrakbo. Mitamde agana mikrakna man·jaengjok Isol. Chakatbo. Tayo chakatna man·jaengjok. Basakobade ning·oamo. Mikraknade ska indiba mikrakna man·ja. Chakatna ska, chakatna namja. Jumangrangoba agane chakatbo, chakatbo, chakatna namjamo. Basakobade indake jumangrangkoba an·ching nika. Aro saobani bebe ra·ani, Isolo ka·dongani bebe ra·aniba, an·tangni janggiko niate, indakgipa obostana sokba an·ching, aiao ande man·jawa, jokkon, indake an·ching chanchia. Indiba da·al attamo, Isol an·chingna dakchakna sienga. Uni ka·saa an·chingko amatna sienga. Ezekiel, Gitel iano an·chingko rimangenga da·alde. Ezekiel, ne? Ezekielko an·ching niatode. Ezekiel, anga, Ezekiel 37. Ezekiel 37-ko an·ching niatode. Ne? Ezekiel 37, Ezekiel 37, pod 1-oni 14, anga poraijawa gimikko, Indiba uko an·ching changsa niatna. Ezekiel 37, Ezekiel 37, pod 1-oni 14-oniko basee an·ching da·alo knagen, Isol maikoba nang·na aganna sienga, anga iano uniko on·titinga poraitna. Adita podrangko. Iano indake aganenga Ezekielna Isolni katta sokba. Ezekiel saksa kamalchim, indiba nangani somoio ia kamalko Isol katchinikgipa tariaha. Ne? Nangani somoio kamalko katchinikgipa taria. Isolna mamung limit dongja. Our God is a limitless God. Jeko jakkalna sika bia jakkalaigen. Uni gimin Ezekiel, bini kamde kamalchim. Indiba jensalo Isol biko katchinikna gita aganaha, katchinikaha. Uni gimin Jehovani jak angni kosako gnangchim, aro ua Jehovani Gisikchi angko rimongkatange angko a·kaweni jatchio donaha. Aro uano grengrangan gapachim. Aro ua angko uarangko re·dulataha. Aro nibo, a·kaweni kosako bang·beachim. Aro nibo, uarang rangkrekachim. Aro ua angna aganaha, O mandeni depante, ia grengrang tangna amama? Ezekiel katchinikgipa vision nikenga, nikaniko nikenga. Isol uko rimangaha, Isolni Gisik Rongtalgipa iano agana. Isolni jak aro Isolni Gisik Rongtalgipa Ezekielko a·kaweona rimangaha, valley. A·bri uchi a·bri, jatchio a·kawe. A·kawechi rimangjok, aro a·kaweko nina on·aha, a·kawe gapa, maichi gapa, mande siani mandeni grengrang. Ne, sigimin manderangni grengrang. Aro ia grengrang uchi, uchi, uchi gapa ine agana. Name tom·dake donggipa ong·ja. Indiba grengrang je basee ga·ake dongenga, aro Ezekielni nikana gita nikaha, ia grengrang rangkrekaha. Salni ding·achi, balwani uno tarake balachi, ia sigimin manderangni grengrangoni be·enrang sopile, aro ua salni ra·natachi, aro balwani balachi, iarang bilongen ra·naha. Be·en dongjajok, an·chi dongjajok, mamingan dongjajok. Grengrara, rangkrekgipa greng. Aro Isol Jehovako sing·aha, "O mandeni depante, o mande, ba mandeni depante, ia grengrang tangna amama?" Da·alo nang·koba sing·ode maiko na·a aganchakgenmo? Isol nang·ko indakgipa biapo rimange aganode, "O angni demechik, o ang depante, ia grengrang tangna amama? Ia ra·gipa grengrang, the dead bones and the dry bones, can they live? Ia sigimin aro ra·gimin grengrang tangna amama? Sijok, adita sal re·angaha, sal ding·a ga·aka, salni sal, walni wal. Aro mamingan dongjajok, janggi dongjajok. It is dead, it is dry." An·chingba basakobade dry ong·amo. Mitam bebe ra·giparangde dry Christian. Bilongen dry. Bible poraina sikja, Isolo bi·na sikja, giljachi re·na sikja, name danona sikja, manderangko salamoba mamingko aganna sikja, mikkang bimango maming ka·sokrang dongja. No! No joy, no freshness. Bilongen dull, dry ong·a. Sikja giljachi re·na. Aro mitamrangde indaken ka·sin, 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 sianga gita chacha. Re·srangjawaha giljachi. Pringo chakateba Isolo bi·jawajok. Aro mi cha·oba Isolko maiko mitelkugen ineba mikoba cha·oba Isolo bi·naba sikjawajok. Aro bebe ra·giparangko grongnaba sikjawajok, nikon gelaigenok. A·gilsak baksa meliangaigenok. Isoloni na chelanggenok. Isoloni na katanggenok, ga·akanggenok. Aro indaka somoio na dry-san ong·aija, na dead ong·anggen. Ia grengrangni obosta, ia grengrang ra·jok, sijok, dry ong·aha. Aro Isol ia grengrangko nie mesokenga. Aganenga, "O mande Gitelni depante Ezekiel. Aro uia mai Ezekielni ortora mai? Angni bimingko Gibson minga, anga ai babako sing·aha. Angko maina Gibson minga? Ai baba agana, nang·ni chong·motgipa bimingde Giftson. Ia Giftsonko chonate chinga Gibson seaha. Uni namba kan·dikaijokon. Giftsonko chonate Gibson seaha. FT-ni biapo B seaha. Saobarangde angko okamo Gibson sekuaenga. Deba angni chong·motgipade GIB, B for Bombay. Saobarangde V-ba sea, ong·aigen. Saobarangde J-ba sea, de ong·aigen. Official de official, jeba okamaiba ong·aigen. Anga sing·a, maini gimin, agana na·ade bimingde Gibson. Dan on·gipa depante. Na skanggipa Isolni chingna dan on·gipa depante ong·a. Aro chingni nokdangoni nang·kode Isol na·a dan on·ahane, na da·alo je dakeba na poraskia man·china, jekoba na dakbo, na Isolna dangdike on·bo. Dingtang maming chakriko na ka·na man·jawa. Ai baba aganaha. Angba jatchiode chanchia, pamong ong·ode tangkanai. Kema ka·pone. Dakmajoani mo temptation. Jisuko agana gita, ia ro·ongrangkon pita tarie cha·bora. Angba, angko aganenga, pamong ong·ode, na tangkama dongjawa, nang·ni babako nibo, babako mesokenga. Nokko nibo, quarter, da·ona a·ba dongja, nokba dongja ine. Mo Setan dakpile, mo kattarangko ra·bagen. Aro agana nang·ko darangba sila me·chik, nitoa me·chik nang·ko bia ka·jawa. Deba, Isol okamna changa, jensalo Gitel darangba chanchigijagen ine katta. Angaba an·tangba, de anga jensalo retire ong·gen. Maiba kam ka·e retire ong·gen. Uno Isolna dangdike ong·gen chanchiaha. Deba Isolko mitela. Gitik somoio Gitel okamtaiaha. Indake program ge·sao bon·chotao chadenge dongengachim. Uno skigipa skienga. Aro Gisik Rongtalgipani bilo aganaha. Gibson Marak inenga. Angba chanchia sawa Gibson Marak donga. Dongama ia chi dongama. Gibson Marak ua bon·kamgipa line-ona donga. Isolni Gisik Rongtalgipani mikkango sawa an·tangko donugenmo. Biaba ang chanchia, bon·kamgipa dongade dongenga. Aro ido mo ripengrang jinma, agane nang·ko okamenga, nang·ko okamenga. Angade ong·jako, angade ong·jako. Nang·ko aganenga. Mikkangona re·babo. Na bilongen English agana. Gibson Marak, come to the stage. You are a doubtful person. Aiao, giminni mikkang aganajok, kra·chajok angade mo. Deba, mitelba mitela, Isol angko okamataijok inenba. Jisu angko okamataha. Unigimin anga re·baha, grape re·baha. Stage-ona re·baa, banonin mikchi ong·katangjok, uijajok. Me·asarangde grapna changjaron nangjamo. Manderang, me·asarangde grapja. Me·chikrangsa grapa inenba. Unigimin angaba joton ka·enga mikchi ong·katjana gita. Me·asarangde changa mikchiko neng·takatna changa. Me·chikrangde changja, we, grapdian mo. Niba me·asarangde changja dakna. Me·asarangde changa. Maidake changa? Mikchi ong·katna skon, ong·katbaengon me·asarangde mikchiko minnokaia. Unode mikchi najawajok. Grapjawaha mo. Me·chikrangde uko changja. Mikchi ong·katna grapbataigenok. Unigimin grapaia. Deba ua salode banonin mikchi ong·kataha angaba uija, dakpile grape susie mikkangona re·baha. Aro angko aganaha. Gibson Marak, na, what is your aim in life? MA pass ka·e angaba teaching ka·engachim. Babara agana theology poraina skang MA pass ka·esa re·angbo. MA pass ka·kujana kingkingde no theology. Bible College poraina man·jawa. Unigimin MA pass ka·na nanggen. Angaba de namaha MA pass ka·gen, NET clear ka·gen, professor ong·gen. Lasiba tangka chimonge Isolni kam ka·gen. Iasa mande gita anga chanchiengachim. Deba Isol okamaha, re·bajok angko sing·a, "What is your aim in life?" Na pante, ei depante, son, Gibson, what is your aim in life? Angba grape aganaijok, "I want to be a missionary, and I want to be a missionary family." Angade missionary ong·na ska, Isolni nama kattako aganprakna ska, aro angni nokdang, aganprakgipa nokdang ong·ako anga sikenga. Uno jak dondape Isolo bi·a aro agana. Bilsi 3-ni gisepo, Gitel nang·ko jakkalgen. aganaijok mo, katchi nikaijok. Anggita mandeko jakkalgen. Anga Isolnan ka·saja. Angni baba Reverend, angni baba krimani dilgipa. Sunday school-de bilongen anga re·a, Bible-kode namen uiade uia, quiz-o pass ka·nasa, manderangna uianiko mesoknasa. Indiba, jensalo Gitel uno angko dangtapaha, aro ia skigipa angna Isolo bi·aha. Uno nang·ni ka·tong dingtangjok. Transformation a·bachengaha. Unonde anga Isolna dangdingan. Angni chona somoio, my childhood dream. Angni chonmitingo je jumangko anga ra·e dal·engachim. Manderang sing·a, na·a da·alo mai ong·gen, anga na pamong ong·jaode aganprakgipa ong·gen, Isolna dangdike ong·gen ine chono dal·bachim. Indiba chadambe ong·mitingo Isolni katengachim. Indiba ua sikaniko Gitel pile angni ka·tongo nataha. Isolko mitela. Aro ua saloni anga tik ka·ejok. Anga Gitelna dangdike on·gen. Babana aganaha, "Baba, anga Isolna dangdike on·gen. Theology poraina re·gen." Bababa kusi ong·aha. Agana indiba, Bible College poraina skang, na·a bia ka·na nanggen inaha. Na·a saobako namnikengaja, bia ka·na nanggen. Ong·jana gipin me·chikko na ra·gen. Uni gimin, gimikrang tik tak ong·e, bia ka·e poraina re·angaha. Mo, Isolni Gisik Rongtalgipa, an·ching darang bantako donona man·ja. Uni sikaniko ua chu·sokatgen. Angaba gopmanjokchim, angni gitcham bi·samitingni childhood dream-ko, angni sikaniko anga gope galaha. Maina anga chanchia iade ong·jawa, chu·sokjawa Isol. Da·alo nang·koba Isol sing·enga. Amama, ia grengrang, nang·ni ia grengrang tangna amama? Na·a tangjawaha ine na·a gopmanjok nang·ni grengrangko. Basakobade gopaba gopja, jebasi a·kaweo nang·ni grengko na·a gale donaha. Na·a neglect ka·engjok, na·a galjok. Haida nang·ni spiritual life, nang·ni gisikni janggi tangani, nang·ni Isolo bi·na sikani, nang·o Bible poraina sikani, Isolni Gisik Rongtalgipani gift, ia bilo na·a kam ka·anirangko gimikko na·a jebasi a·kaweo na·a gale donengjok. Aro salni sal, balwani balwa, gimikchi nang·ni ua changsao nitogipa, bimang donggipa, ua bimang da·alde grengrara ong·engjok. Isol sing·enga, "O mandeni depante, o godalgre, o South West Garo Hills, ia grengrang tangna amama? Nang·ni greng, ba nang·ni sambao donggipa grengrang, ba ia biapo dongenggipa grengrang, sigimin grengrang, sogimin grengrang tangna amama?" Maiko aganchakgen? Aiao, Ezekielko mitela. Ezekielni bimingni ortoba namane. Ezekielni ortode, God who strengthens. Je Isol bilakata. Ezekiel. El mingni ortode Isol. Ezekiel, Isol angko bilakata. Ba Isol bilakata. Aro ia mandeko Isol sing·engjok, bilakgipa Isol, bilakata Isol, biming donggipako sing·engjok, "O Ezekiel, na·a bebe ra·ama? Ia grengrang tanggenma?" Ezekiel maiko aganchaka, bini answer bilongen nama answer mo. Bebe ra·a ka·donga baksa bia agana, "Na·a uia, you know, oh God. Maina anga bebe ra·a ia grengrang na·a amjawa ine maming katta dongja. There is nothing impossible to you, oh God. Nang·nade mamingba impossible dongja. Uni gimin anga uia. Indiba, anga nang·na aganskaode, nang·na uko aganenga, Isol, na·a uiaba. Lord, you know." Ino agana, "O Gitel Jehoba," aro anga aganchakaha, pod 3. "O Gitel Jehoba, na·an uia." Basakobade an·ching an·tangko uibate nikamo. Uni gimin Bible-o agana, "An·tangni uiao pangchaknabe. Lean not on your own understanding, young people." Men, women, dilgiparang, gimikkon, an·chingko Isol aganenga. "An·tangni uiao pangchaknabe." Ezekiel, biade pamong ong·na kraenba, katchinikgipa ong·engjok. Uni gimin biade uia, Isolni uiade dingtangmancha. God's wisdom is very different. God's knowledge, very different. Uni gimin Isolko agana, "O Isol," ina uia. Isol bina maiko aganaha, name knabojok da·ode ne. Nang·ni grengrang tangnasienga. Godal greni grengrang tangnasienga. Maiko dakbo? Ne, bia agana Isol ina uia. Ua angna agantaiaha. Ia grengrangni kosako katchinnike uamangna aganbo. O na·simang ran·gipa grengrang, Jehovani kattako knabo. Ne, da·al attamo apsankon aganenga. Saobarangde iano, haida ua ran·gipa greng gita da·alna iano dongenga. Saobarangde ramaoni knaenga. Saobarangde nokoni da·o knaenggen. Saobarangde ia video-ko nie knae dongenga. Aro nang·ni obosta ua ran·gipa greng. Aro Isol aganenga, angni kattako katchinikbo, prophesy, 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 prophecy ka·bo, prophecy ka·bo, katchinikbo, katchinikbo, katchinikbo inenga. Grengrangni, sigimin grengrangni kosako, Isolni kattako, Isolni skako katchinikbo. Prophecy-o bil donga ne. Uni giminsa Paul agana, gisikchi bi·aniode, praying in tongues, praying in the Holy Spirit. Iade an·tangko bilakata ine agana. Nang·ni bebe ra·aniko bilakata. Praying in the Holy Spirit edifies the person, the believer. Jensalo na·a tongues-ko jakkale, gipin sreko jakkale na·a Isolo bi·a, nang·ko bilakatgen, nang·ko mangrakatgen, nang·ni bebe ra·aniko mangrakatgen, nang·ni gift-rangko sharp ka·gen. Indiba, je mande katchinika, uade mondoliko bilakata ine agana. The one who prophesies edifies the church inenga. Da·alo giljarango prophets-rang batchijok. Ephesus-o mingbonga ministry-ko aganengachim. Odhai 4-o, fivefold ministry, apostles, watatarang, prophets, katchinikgiparang, evangelist, aganprakgiparang, pastors, pamongrang, teachers, skigiparang. An·ching bang·a mondolio ia ge·gnikosan man·enga ba ge·gittamko man·enga. Mitamode ge·gittamba dongsrangja. Teachers-kode man·enga. Skigiparangko an·ching mondolio man·a. Pamongrangkoba man·enga. Indiba ua gifting dongama dongja, an·ching name nijaenga, bi·aba bi·jaenga. Aro bi·eba an·ching dakchakjaenga. Indiba missionary, evangelist, bang·a giljan dongja. Aro bang·a nokdangrangba darang missionary-na support ka·gijarangba dongenga. Da·alo na·simangko challenge ka·na ska. Ge·prakprak nokdang, jensalo na·simangba missionary-rangko support ka·gen, Isol na·simangna patigen ne. Gimagipa janggirang jensalo Isolni songnokona re·bagen, na·simang patianiko man·gen. Aro mondoliko bilakatnade, katchinikgipako nanga. Prophets! Isolni Gisik Rongtalgipachi dila man·gipa prophet. Jebasi false prophet ong·ja. Tol·e katchinikgiparang ong·ja. Indiba Isoloni agangipa. Uni gimin Ezekielko Isol agana, ia ran·gipa grengni kosako aganbo. Ia ran·gipa grengni kosako katchinikbo, prophesy ka·bo. Maidakko prophesy? Iano aganenga. O na·simang ran·gipa grengrang, Jehovani kattako knabo. Ra·na grengba kna·ama, nachilan dongja. Indiba grengrangna aganenga. Na·simang knabo. Ia grengrangna Gitel Jehovani indine agana, nibo, anga na·simangona bal janggiko napatgen, unon na·simang tanggen. Na·simangna bal janggiko anga watatgen. Godal grena piltaie, ba iano dongenggipa sakprakprakna Isolni bal janggi. He will send forth the Spirit. He will send forth the life. Aro uno na·a tanggen. Grengrangna aganenga. Sigimin greng, ran·gipa greng. Maming ka·dongani dongjajok. Indakgipa grengna. Nang·ni sigimin ua grengna. Nang·ni ran·gimin ua grengna. Maming ka·dongani donggijagipa ua grengna. Gitelni gisik re·baode tanggen. Aro da·alo iakon an·ching aganenga ne. An·ching aganengade mikrakna man·jaengjok. Sawako mikrakatgen. Sawako tangchapilatgen. Indiba Isol aganenga. Na·simang man·jaode jrip dongaibojok. Anga dakgen. I will do it. Darang ma·gipa pagipa man·jao, darangba man·jaode, I will do it. Anga dakgen. Uni gimin, ia mande, Aro anga na·simangni kosako ja·dilrangko dongen, aro na·simangni kosakona be·enko ra·bagen, aro na·simang bigilchi pindapgen, aro na·simango bal janggi donggen, unon na·simang tanggen. Isol tangchapil·atgen, grengrangni kosako be·enrangko, ja·dilrangko, aro bigilrangko pindapgen, aro unon na·simang tanggen. Beben bebe jensalo Ezekiel niken katchinikjok. Aro Baibelo aganaha. Uni gimin angko ge·eta gitan anga katchinike aganaha. Aro anga katchinike aganon gam·ani ong·aha, gam·ani sound. There was a noise. Jensalo maibako Gitel dakgen, maiba gam·ani re·baa ne. Pentikosni salo, uamang sengsoenga, Isolni Gisik Rongtalgipana, aro unon ua pringo, bilongen gam·beaha, bilakgipa, tarakgipa balwani gam·achi re·baaha. Aro unon mondoliba a·bachenga ne. Unon ua skanggipa revival, Gital Niamni skanggipa gisikni tangchapil·ani, Jisuni sninggiparangoni a·bachengbaaha. Aro iano aganenga, aro aganon gam·ani ong·aha, aro nibo banggriaha. Banggrinaba a·bachengjok, aiao. Ge·sa biapo angko skina okama. Bilongen kangal manderang daknang, tangka paisa dongpaja. Indiba bismang bilsisa ma·arang Isolo bi·a ne. Ma·giparang bilsisa, okumu chake, okumu chake Isolo bi·a ua krimani sobana. Aro ua sobaona angko okama, Karbi Anglongo. Aro ia ma·arang okumu chake bi·a, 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 Isol indakpile patiaha, dal·preta pendelko uamang rikaha. Ia pendelna bateba dal·a, ne? Aro dal·preta stageko uamang rikaha. Aro manderang bang·aha, bilongen prayer, Baptist mondoli, Baptist krima. Bilongen Isolo bi·aha. Aro indakpila dal·a stageni gimin, angkode nikasrangjawani gimin, bismang indake screenko tariaha. Aro saksa skigipade biade video ka·enga. Maidakode screeno dal·bate nikgen. Aro ua pendelo napangon Nohani jahaj donga ne. Gedde, gedde Nohani jahaj. Ukoba saoba MLA on·aha. Tangkako, 40,000 on·a. 2010-rangni katta. Aro uno dal·prete Nohani jahaj. Na giljachi napangode, ua sobachi napangode, ua jahajko napangna nanggen ning·a gita. Aiao nambea. Aro jensalo napanggen, dal·a biap donga, unode Eden barina. Bolrangko taria, na·tok bibi na·tokkoba dona romo. Aro indake matchurangko tarie, indake matburungko tarie dona. Ia parkkosa, mo, ua tarigipako indake re·angosa giljachi napangna man·gen, pendelchi napangna man·gen. Indakpile uamang bi·an baksa ua programna sengaha. Changaba bi·e okumu chake programna re·angaha. Angni misis, anga aro nono bi·sa chonkuenga unode. Changaba re·angjok. Aro Isolni bil ua biapo indakpile ka·a. Da·ona kingking ua jolrango indakpila revival. Basakobade kenpila Isolo bi·na mo. Isolni rasongnasa aganenga. Kenpila Isolo bi·na. Maina indake Isolni Gisik Rongtalgipani kam ka·a uno. Ne, Baptistrang uarangde. Ne, darang Revived Church ong·ja. Gipin ma·mal ong·ja, Baptist. Aro indakpile Isolni Gisikna okkria. Aro program ong·on indakpile mande gapgen. Jerangan follow ka·engachim Facebook-rango na·simang nikenggen. Karbi Anglongo. Indake manderang. Aro ua biapo Isolni Gisik Rongtalgipa kam ka·aha. Jensalo stage-o gadoangaha. Aro unon banggrina a·bachengjok. Aro anga ma·sia. Badiaba biapo program a·bachengo ba Isolo bi·nani aganmitingo banggriode ua biapo bilakgipa Isolni bilko chinga nika. Ya, unigimin next time bi·bo mo banggrina gita. Indiba banggriaha. Aro uno jean video ka·enga, biaba, "Praise the Lord, praise the Lord." Mitamde katnok katna niengjok. Pendelde mujumengjok mo. Angaba stage ba kat, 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 kat gamengjok. Banggriaha. Ezekiel jensalo aganprakenga. Katchinikna a·bachengjok, banggriaha. Aro banggrian baksa, ia grengrang, uchi uchi ong·gipa grengrang, gimik grengrang, an·tangtang grengchi uamang re·angaha, join ong·aha ine agana. Krak, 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 krak. Aro ua gimik grengrang nangaha, aro ua grengrang skeleton ong·jok, aro ua grengrangni kosako be·enrang, ja·dilrang re·bajok, bigilrang re·bajok, aro gimikan bimang ong·aha ine aganenga. Indiba janggi dongja. Ne. Basakobade Isolni kattako agano. Transformation sokbaa. Indiba ua janggi sokbakuja. Ne. Basakobade Isolni katta ma·mangko agane, katta ma·mango pangchake, an·ching tangaha ine chanchia. Indiba tangkujanaba gnang. Na bilongen Bibleko uinaba gnang. Bilongen Bibleni kattako nang·na skienaba gnang. Indiba tangkuja. Ezekielni katchinikgipa first prophecy-ode darangba tangkuja. Miracle-de ong·jok. Indiba uamang sigimin manggisi. Haita na·aba giljarangchi re·ange, Isolo bi·e, Bible poraie, na·aba be·ende pil·engjok. Nang·ni ua grengrang, ka·sin ka·sin be·ende ong·jok, ka·sin ka·sin uno ja·dilrang re·bajok, ka·sin ka·sin bigilrang re·baha, nang·ko saobade ganatnade man·aha. Indiba na·a sikuenga, nang·o janggi dongkuja, iarango janggi dongjaha. Ne, aro ua angna aganaha, Bal janggina katchinike aganbo, o mandeni depante, katchinike aganbo, aro Bal janggina aganenbo, Gitel Jihova inde agana, o Bal janggi balwa brioni balbae uamang tangna man·a gita ia so·otgiminrangni kosako spobo, inenga. O spirit, life, re·babo ine aganenga. Ia sigimin manggisi, kotok sipahirang gita. Indiba sia maming dongja, bil dongja, sigimin. Aro agana, Bal janggiko okambo. From all the four winds, east, west, north, south, okambo. Aro Gisik Rongtalgipani ua janggi re·bagen ine agana. Aro jensalo okamaha, re·baha. Aro iano ine agana, uni gimin, uni angko ge·eta gitan anga katchinike aganaha, aro Bal janggi uamangona napaha, aro uamang tangaha, aro dal·begipa sipai kotok jatangtangchi chadengaha. Uniko ua angna aganaha, O mandeni depante, ia grengranga Israel ma·chong gimik ong·a. Ne, maina bina iako mesokengachim Israelni obostako. Israelrangko Babilonni raja Nebukadnezzar kangaha. Changgittam bisimangko mo deport ka·a. Israelniko bisimangko rim·anga. Kae rim·anga. Skanggipaon Daniel aro gimikrangko rim·anga. Gnigipaode Ezekiel. Ezekielko gnigipao rim·anga ne. Indake, tik Jeremiahni ja·man ja·man Ezekiel mang. Aro bisimang rim·anga man·anga. Aro jensalo Jerusalemko chu·gimik nosto ka·aha. Israelni manderang jen rim·anga man·achim bisimangde aganjok. Chingde ka·dongani dongjajok. Chingni giljarangde, ba chingni giljakode nosto ka·jok. Chingni niam sandukkode ra·bajok, bachin ka·mai ka·jok uijajok. Chingni sona ruparangkode ra·bajok. Chingade nagande ong·jok, chingni giljarangde nagande ong·jok, chingni bebe ra·anide nagande ong·jok. Pilni pil katchinikgipana aganachim gisik pil·bo, gisik pil·bo, gisik pil·bo, gisik pil·jaha. Aro indake obosta ong·jok, uamangni torom nokkoba gimikkon rusiaha, maming dongjajok, aro kra cha·e uamang chanchiaha, chingade ran·gipa greng gita ong·jok. Chingni bebe ra·ani kra cha·ani ong·jok, dar gimikan chingna ka·dingstekjok, Babilonni manderang chingko ka·dingstekjok, chingko kae ra·baha, chananggipa pante me·trarang, Daniel gita, Esther gita, uamang gimikan gipin a·songosa donge chakol nokol gita ong·engjok. Maming ka·donga gri uamang janggi tangaha. Aro ua somoio, oe Isolni judgment-ko Isol aganaha. Indiba Ezekiel ong·china, Isaia ong·china Isol jakkala uamangko. Maiko jakkala? Uamangna restoration-ni gimin aganenga. Aganenga, angni manderangko anga watsrangjawa. Indiba anga namako ra·bagen. Uamangni ka·dongani greng gita ong·jok. Indiba angni manderangko anga watjawa, anga seaha. I have chosen them. They are my chosen people. I will visit them. I will be merciful to them. Anga uamangko visit ka·gen. Angni Gisik Rongtalgipa uamangko visit ka·gen. Aro iako na·simang poraio nikna man·gen. Iano aganenga, anga gimikko rimbagen. Iano pod 12-o agane, uni gimin uamangna katchinike aganbo. Gitel Jehovah indine agana, nibo angni manderang. O angni manderang. Name knanani nang·naba. O angni manderang, anga na·simangoni gopramrangko ogen. Aro an·tangtangni gopramrangoniko na·simangko ong·katatgen. Na·ba gopramo nape dongengama? Nang·ni maiba grengrangko na·ba gopmanahama? Na·a an·tangan gopramo nape dongenga. Isol agana, anga na·simangni gopramko ogen, aro an·tangtangni gopramrangoniko na·simangko ong·katatgen. Aro anga na·simangko Israelni a·songona rimbagen. Aro anga na·simangni gopramrangko o·on, aro an·tangni gopramrangoniko na·simangko ong·kataton, o angni manderang. Praise the Lord. Na je giljaniba ong·china, je ma·malniba ong·bo, na Jisuni ong·a. Da·alo Bible study donggiparang namen uijok. An·chingde Jisunisa. You belong to Christ. Paul agana, angade Jisuni watata. Paul, Ephesus mondolina seatenga. Na sawani, to whom do you belong to? Paul agana, I belong to Christ. Aro iano Isolba aganenga, O Israelni manderang, na·simang angni manderang. Aiao, o angni demechik, o angni depante, o angni pamong. Ne, Isol dingtangmancha ka·sa nang·na. Nang·ko angni ine aganenga. Aro uni gimin da·al name knabo. Na gopramo dongoba, Gitel nang·ko chakatatgen da·alo. Maidakgipa gopram nang·o nang·tako na sikaha. Nang·ko Gitel chakatatgen. Da·sio iano pamong aganengamo. Adita bilsina skang Isolni katta iano visit ka·aha. Isolni Gisik Rongtalgipa iano visit ka·aha. Aro da·alo haida saobarangde gopramo donga gita ong·enga. Indiba Gitel nang·ko chakatatgen. Aro iako knana. Aro anga an·tangni Gisikko, name knabo. Aro anga an·tangni Gisikko na·simango dongen. Aro na·simang tanggen. Capital G ne? Small g ong·ja, capital G Gisik. Uni ortode Gisik Rongtalgipa. Isol aganenga, indaka sangsa somoi sokbagen, o angni manderang. Anga na·simangni kosako angni Gisikko dongen. Unon na·simang bilko man·gen. Unon na·simang tanggen. Unon na·simang jringjrotni jringjrotna angni ku·mut chetgimin biapo Jerusalemo na·simang donggen. An·chingnaba aganenga, ua gital Jerusalemo donggen. Indiba an·chingna ukoba aganenga. Jedake Jisu sninggiparangko aganaha. Watatarang odhai 1 pod 8-o aganenga. Jensalo Isolni Gisik Rongtalgipa na·simangni kosako re·bagen. Watatarang odhai 1 pod 8. Jensalo Gisik Rongtalgipa na·simangni kosako na·simangona re·bagen, na·simang bilko man·gen. Aro na·simang angni sakki ong·gen, Jerusalemoni a·bachenge, gimik Judia, Samaria, aro a·gilsakni a·gitokona kingking. Indakgipa ka·sachi an·chingko Gisikko on·na sikane. Da·alo na·ba tangna sikode, nang·ni grengrang da·alo tangna sikode, tangatna sikode, ua gopramoni na·a ong·katbana sikode, Gitel dakgen. The Lord will do it. Uni gimin godalgre. Na·simangko darangba mo cho·e na·simang gopna man·jawaha. Ang da·o sing·engachim, godalgreni ortoara mai? Haida anga dal·giparangkosa sing·na nanggenkon. Chadamberangko sing·ani gimin, aiao, anga godalni orto mai? O, bada godalde kodal ong·genkon. Jeba ong·bo. Indiba an·chingko darangba gopna man·jawa. Amen. Na an·tangkoba gopna man·jawa. Isolni Gisik Rongtalgipa nang·ni kosako re·baode, Isolni Gisik Rongtalgipasa ua baljanggi minggniko nanggen. Na tangchapilna, tusiaoni chakatna, tangchapilna minggni. Number 1, Isolni kattako. The word of God. Jisuni nama kattako na knanan nanggen. You have to hear the gospel of Jesus Christ. Jisu chisolo maiko dakjok? Jisuara sawa? Maidake Jisuko chisolo datkapaha? Jisu mainigimin uni an·chiko roaha? Jisu maidake bon·chotgipa an·chini ua totsakoba, ukoba Jisu on·aha. Jisuko gimik be·enni an·chi jokani ja·manoba Jisu sijok, sigimin Jisukoba se·lu ra·e su·kuenga. Seama sikuja ine confirm ka·na gita. Aro Baibelo agana jensalo ua sipahi Jisuni ka·tong gita su·pongaha, unon Baibelo agana chi aro je an·chi on·titi dongkuengachim, chi baksa ua an·chi gimikan Jisuni be·enoni ong·katbaaha. Uni ortoara mai? Bon·chotgipa drop, the last drop of the blood of Jesus has been shed. Indakpile nang·na ka·saa. Uni gimin na·a gamchata. Aro ua an·chichin, Ephesusrangna Paul sea, ia an·chichin nang·ko piokjok. Indakpile ia kattarangko Paulba seatenga. Na·simang tangchabo. Uni gimin Isolni katta. Aro Paul pilne pil Ephesusko poraie man·gen. Gisikchi gapbo. Na·simang drakka bitchichi peknabe inenga. Indiba gisikchi gapbo. Gisik Rongtalgipani gimin. Je gisikchi na·simangko mohor so·aha. Ephesus odhai 1 pod 13. Ua gisikko jajrengatnabe, do not grieve the Holy Spirit. Uni gimin simsakna. Gimik papni kema donga. Mingsa mangmang papni kema dongja. Na·a je daka papko ka·china da·al attamo kema bi·bo Gitelo, Gitel nang·ko kema ka·gen. Chu·gimik da·al attamna indina re·baja. Nang·ko ia biaponi rongtalate rimanggen. Ia biaponi na·a bilake re·anggen. Ia biaponi na·a gital ong·e re·anggen. Aro Gitel nang·ko gital dakgen. Je daka gualaniko dakchong ia salona kingking, da·al na·a kema bi·bo Gitelo. Gisik pil·bo aro Gitel Jisu, anga ia namgija kamko dakmanjok. Anga iako dakna nangjachim indiba dakmanaha. Gitel nang·ko kema ka·bo. Ia attamo Gitel nang·ko kema ka·gen. Gimik papko watgen. Indiba mingsa mangmang papni kema dongja. Aro Jisu agana, je papniba kema donga, watgen. Indiba mingsa papkode Isol ia janggioba aro ua janggioba kema on·jawa. Aro uara ong·aha Isolni Gisik Rongtalgipako changpenge agangipa. Aro Isolni Gisik Rongtalgipako chonnikgipa, kal·stapgipa, uade kema man·jawa. Aro anga basakoba duk man·a, maina ia papkode gipin jatrang, gipin toromni manderang ka·ja. Ia papkode bebe ra·giparangsa maiba a·selni gimin mikboe, maiba a·selni gimin ka·tongode bebe ra·a Gisik Rongtalgipako, Gisik Rongtalgipa donga ine bebe ra·a, Gisik Rongtalgipani kam ong·enggenkon ineba bebe ra·a, indiba manderangko chonnikna, ne, manderangko jealousy ong·e, maina Jisukoba jealousy ong·e aganengachim. O, Setanni gisikchisa biade kori gisikko a·rikenga. Setanni gisikchisa an·sengatenga. Uni giminsa Jisu agana gimik papko kema ka·gen. Indiba indakgipa, Gisik Rongtalgipa ka·gipa kamko kal·stapode, Gisik Rongtalgipako kam ka·na on·jaode, Gisik Rongtalgipako changpenge agangipa, speak ka·gipa. Bebe ra·ade dingtang, indiba agangipa, ukode kema watjawa. Ne, uni gimin Holy Spirit bilongen important. Ne, an·ching Bible mangmangko uie, Bible mangmangko bebe ra·e dongode ong·ja, bebe ra·chongmotode Gisik Rongtalgipakoba nanga. Ne, jensalo angaba uiaha. Oe, Bibleko uieba ong·jawa. Bibleko name ma·sieba ong·jawa. Indiba Bibleni agana gita uako chu·gimik apply ka·osa, Bibleo mesokgimin gisikko ra·chakosa, Gitelna angaba ra·chakani ong·a. Uni gimin Romrangna odhai 8 pod 9 agana, Romans chapter 8 verse 2. Uno aganenga, "Those who don't have the Holy Spirit, the Spirit of Christ, they don't belong to Christ." Jeo Kristoni gisik dongja, uade Kristoni ong·ja, ba ong·kuja. Da·al attamo, na·aba bi·bo Gitel, nang·ni kattakode anga man·engjok. Giljachi re·e man·engjok, an·tang poraieba man·engjok, anga bebe ra·engjok. Indiba da·al attamde, angnaba, angkoba tangatbojok. Nang·ni Gisik Rongtalgipako ango sipobojok. Nang·ni Gisik Rongtalgipako angna on·bojok. Gitel nang·na on·gen. Ia attamo nang·ko tangate rimanggen. Aro saobarangde skango Gisik Rongtalgipa man·achim. Indiba nang·ni gifts-rangko na·a gimataha ine na·a chanchienga. Nang·o dongjajok ine na·a chanchienga. Indiba Gitel da·al attamo pile nang·ni ua gifts-rangko tangatpilgen. Ua gopramoniko pile chakatatgen. Saksa me·chik bi·sa Shillong angko grongachim. Aro gronge aganenga, "Brother Gibson, anga nang· baksa golpo ka·na sika." De re·babo. Re·baaha. Walo re·baaha da·nang gimik program matchote. Aro agana, "Brother Gibson, bilsi 5-on angkode Isolni Gisik gapatachim. I was filled with the Holy Spirit when I was 5 years old. Aro unon dingtang dingtang gifts-rang, prophecy, healing, iarang bilongen ango kam ka·a. Angni pamongba bilongen angko bebe ra·ani gimin, angko rimbita, sagiparangna Isolo bi·na, aro katchi nikna gita angko rimbita. Indaken anga Isolni Gisiko dal·roroaha. Indiba jensalo anga Shillongona re·bajok, gimik me·chikrangnin boyfriend dongani gimin, angaba an·tangba boyfriend ra·na sikaha." Aiao. Gipinni dongani giminsa ra·a. Uni boyfriend. Indiba anga uia ua pantede namja. Indiba ango dingtang panteko nikjani gimin ua pante baksan anga rona a·bachengjok. Aro uni ja·mano ua pante namja. Indiba angna namgija namgija picture-rangko, namgija namgija video-rangko wata. Chinga roe roe apsan chinga ringa. Skang skangde anga mitchi nikachim, ka·sin ka·sin anga namnikaijok, ua video-rangko nina, ua picture-rangko nina, ka·sin ka·sin ringe pekna namnikaijok. Indake dakmitingon, changsao, angko ia me·asa physical relation ka·jok. Jensalo anga mikselaha ine aganenga. Uno anga an·tangkon dakpile mitchi nikaha. Uno anga uijok, anga badia gadango dongachim gisiko, badiagipa biapo Gitel angko jakkalengachim, angni songode, indiba ia songjinma Shillongona re·bao, anga badiaoni banona anga ga·akjok, iako anga uie anga bilongen kracha·jok, an·tangko mitchi nikjok, badita chang·aoba, angni pap angoni taljajok. Anga da·ode katchi niknaba man·jajok, anga da·ode tongues-o bi·naba man·jajok, anga maming vision-koba nikjajok. Indiba anga uija maina ia program-o angko Isol rimbaha. Angkode leader ong·esa rimbachim, gipinrang Jisuko ra·chakenga. Aro Gisik Rongtalgipachi gapenga. Indiba angade dongjajok. Angade mai ong·genok. Angade ka·donga gri ine aganaha. Greng rara gita. Aganja bia greng ineba angni nikatade greng gita. Angaba ka·dingsmitaha. Aro iano uno angko sing·aha, "Brother, why are you smiling? Na·a maina ka·dinga?" Bia agana, angkode Gisik Rongtalgipa watangjok, angni gimik gifts-rang, Holy Spirit gifts-rang gimaha. Aro anga ka·dingsmitaha. Bia agana, "Brother, why are you smiling? Are you happy? Na·a ka·dingsmitenga, na·a kusi ong·ama angni obostana?" Anga agana, angni ka·dingsmitade kusi ong·ani gimin sakadade ong·a, indiba mingsade anga hojom ong·jaenga ine aganjok. Anga hojom ong·jaenga. Na·a agana Gisik Rongtalgipan angko wataha. Ia katta angade hojom ong·ja. Na·a agana nang·ni gifts-rang gimajok. Ia katta anga hojom ong·ja. Indiba ka·dingenga. Hojom ong·jani gimin ka·dinga. Aro ka·dingenga. Da·al Gitel maikoba nang·na dakna sienga. Bia agana mai. Bible-ni gitade, Gisik Rongtalgipa changsao jeo re·baaha, ua mandeko Gisik Rongtalgipade watja. Jisu agana, Johan odhai 14 pod 16-o agana, John chapter 14 verse 16, "I will send another helper who will be with you forever." Anga ua sakgipingipa dakchakgipako watatgen, ka·dimegipa watatgen, na·simang baksa jringjrot dongna gita watjawa. Uni gimin nang·ko watkuja, Holy Spirit has not left you. Biasa nang·ko ia program-ona rimbaha. On·titi hope re·baaha mo, ka·dongani sokbaaha. Aro da·on na·a katchi nikgen. Da·on na·a nikgen, vision-ba nikgen, da·on na·a tongues-ba agangen. Ka·dingaha. Biaba niaha mo. Ka·ding smit smit dakbaaha. Grapna a·bachenga, grapna a·bachenga, grapna a·bachenga. Jisu, Jisu ine grapaha. Angba re·ange Isolo bi·aha. Aro agana, maiko nika nono? Jisu angko nie ka·dingsmitenga. Iano nibo Jisu asonge angko nienga, inenga. Nikaha. Aro mai, Jisu angna ka·saa. Oh, de namjok. Jak dondabe Isolo bi·de. Tongues aganbo. Na·a jedake skango na·a Isolo bi·achim, bi·bo ua gipin sreo. Unon grape grape bia bi·na a·bachengjok. Aro matchotani ja·mano kusi ong·a, angko mitelenga. "Thank you, brother. Thank you, brother." Jakko rim·enga. Amde ong·jok mono, ong·jok. Deba mitelenga. Angba, "De nono, da·a mai dakgenok? What will you do after you go from this program?" Chanchia, "Oh, I will get married. Anga bia ka·gen." Na sawa baksa? Ua pante baksa. Khabardar. Ua panteko na·a bia ka·nabe. Ua pante nang·na ka·saja. Nang·ni be·enko ua namnika, indiba nang·nade ka·saja. Bia nang·na ka·sa chong·motode, ia namgija kamko nang·o ka·jawachim. Je ong·jok, ong·jok, Gitel nang·ko kema ka·jok. Na·a gisik pil·jok. Gisik Rongtalgipani bilko pile nang·o parape·aha. Inde ua me·asako watbo, aro watode, na·a nama panteko Gitelo nang·na on·gen. Amen. An·chingde jakpatoka amen inenba mo. Mitela. Indiba ia nonode duk ong·a. Pante me·trarangde duk ong·gen, watbo inode. Inditan ka·saa, mari watgen. As if, aro darang panteba a·gilsako dongjajok. As if darang me·traba dongjajok mo, aro watna gita agano duk man·aha da·nang. Indiba, uade September jani katta, February ja angna phone ka·aha aro angna, "Brother Gibson, nama khobor, na mai khobor, angni bia ong·genok, sawa baksa?" Na, "Oh, brother, jensalo anga nokona re·baaha poraia matchote, saksa bilongen sila changroa pante missionary biade. Bilongen man·e cha·a. Re·bae angna marriage proposal ra·baa, angade nang·ade indake angni obostade, angade sabako namnikachim dake ong·jok, unigimin angade rongtalja, kraja, nang·ni jik ong·nade. Indiba ia mande agana, ha, angade nang·kosa bia ka·gen, Isol angna mesokenga nang·ko bia ka·na nanga ine." Gitcham kattade gimikko, Isolba kema ka·jok, iko chanchinabejok. Kusi ong·e bia ong·na gita ready ong·a. Angba agana, "De nono, Isolni Gisik Rongtalgipa nang·na aganengane, na·a ia biao bilongen na·a silgen. Na·a indakgipa ba·rarangko ganatgen, nang·ni songjinmao, nang·ni town-o darangba indaken namnama ba·rako gane bia ka·kuja, darangni biaoba indake khorcha ka·kuja. Indiba nang·ni the most expensive wedding. Aro iako na·a an·tangoni khorcha ong·jawa, ua me·asan gimikko khorcha ka·gen." Beben bebe biani ja·mano angna gimik photo-rangko watataha. Aiao, indake nitoe pandal, nitoe stage-rangko taria, nitoa ganani, aro yellow theme, bini bridesmaid-rang, aro gimik pandal-rang yellow color, yellow white. Aiao, namen ong·angjok. Bilsisani ja·mande WhatsApp status, maibao, display picture-o chona bakgitchak baby saksa donga mana, "Sister, iara sawa?" "Oh, brother, kema ka·bo, nang·ko agana gualjok. Ia chingni first baby." Praise the Lord. Isol patiaha. Ne. Indake, unigimin, tangchaplatgen Isolni Gisik. Not by might, not by power, but by my Spirit. Bilchi, jakchi ong·ja, indiba Isolni Gisik Rongtalgipachi, an·chingo tangchaplatna man·a. Isolko mitela, ia attamo an·ching iano da·o Isolo bi·gen. An·ching iako bi·na, Gitel, angko tangatbo. Gitel, angko na·a chakatatbo. Anga an·tangde amja. Anga an·tangde iako watna amjaenga. Anga an·tangde chakatna man·jaenga. Gitel, nang·ni Gisikchi angna dakchakbo. Gisik Rongtalgipa re·bagen ia attamo. Ne, Isolni kattakode na·a kna man·jok da·ode. Indiba da·o chong·motgipa Gisik re·bagen. Ia attamde nang·ko dangtapgen. Ne, Gitelo na·a sengaibo, Gitel, angko dangtapbo. Touch me, Holy Spirit. Holy Spirit, angko gapatbo, fill me. Gisik Rongtalgipa dal·dipet, angko na·a re·ruraatbo. Walk with me, Holy Spirit. I also want to walk with you. Holy Spirit, nang·ni presence-o angko donbo. Isolni kattako angko uiatbo. Jisuniko angko knatbo. Janggi bon·aona kingking angko kakket ong·ate donbo. Nang·ko namnikgen Isolni Gisik Rongtalgipa. Jensalona na·a Isolni Gisikko man·kuja na·a darangko ka·sana changjawane. Psychologist-rangba agana, je bi·sa ka·sako man·ja noko, je bi·sa ka·sako darangnikoba man·ja, ua bi·sade gipinna ka·sana changja ine aganane. Aro ong·aba ong·bebea, je bi·sa ka·sako man·ja dal·bamitingo, ua bi·sade gipinna ka·sana man·ja changja. Bebe ra·giparangba, jensalona Isolni ka·sako, Gisik Rongtalgipani ka·sako na·a cha·tote nikuja, Till the time you experience, you taste the love of the Holy Spirit. Na, Jisuni ka·saa Gisik Rongtalgipani through re·baenga. Apani ka·saa Gisik Rongtalgipani through. Romans 5:5. Romrangna odhai 5:5. Jensalona na·a man·kuja. Na·a Isolnaba na·a chu·soke ka·sana man·jawa. Saksa sakgipinnaba chu·soke ka·sana man·jawa. An·tangnaba na·a chu·soke ka·sana man·jawa. Indiba da·alatamde ia Gisikko nang·o skpona Gitel am·enga. Aro ia Gisik nang·o re·baon na·a Isolna na·a ka·sabatgen. Jisuna ka·sa re·bagenok. Isolni Gisik Rongtalgipana ka·sana re·bagenok. Okkriani, skani re·bagenok. Nono na·a tangbagenok. Nang·ni olakkiani dingtanggenok. Nang·ni on·anirang dingtanggenok. Nang·ni gana chuna Gitelna dingtanggenok. Nang·ni bari bagan ka·ani dingtanggenok. Gimikon chong·motgipa transformation as it is in heaven on earth. Salgio jedake a·gilsako indakgipa patiani, indakgipa nitoani, indakgipa namani nang·ni noko re·bagen. Hai an·ching ia somoi Isolo bi·gen. Ne, Isolni katta, Gitel, nang·ni katchinikkaniko angna on·bo, anga tanggen. Jisuni kattako angna on·bo, anga tanggen. Nang·ni Gisik Rongtalgipako angna on·bo, anga tangchagen. Aro saobarangde gopramo donggiparangba, Gitel, gopramoni da·alde knajok. Angni gopramko watbojok. Gitel nang·ko watgen. Nang·ni gopgimin grengrang da·o chakatbagen. Aro ia attamde tangchapilani attam. This evening is an evening. This night, tonight is a night when God will reawaken, revive, nang·ko chakatatgen. Hai an·ching pilakan chadengna ia somoio. Jerang chadengnama. An·chingni worship dilgiparangko okamna ska. Nang·ni maidakgipa challenge, maidakgipa problemko na·a da·alo ra·e re·baengachim. Gitel, maming dakgipa amjaani dongja. Ua aganenga, angan Isol, angna maiba amgijani dongama? I am the God. Is there anything too hard for me? Is there anything too impossible for me? Da·al nang·na possible ka·gen. Gisikko niabachenge nang·ni maidakgipa bi·aniko na·a ra·bana sikenga da·alo, Gitelna na·a aganbo. Aro Gitel da·alde possible ka·gen. Nang·ni janggina, nang·ni nokdangna, nang·ni kamna, nang·ni future-na, nang·ni mondolina, nang·ni songsul noksulna, gimik area, every area of your life, Gitel tangchaaniko ra·bagen, nitoaniko ra·bagen. Jensalo worship team olakkigen da·o, Gitel nang·ko okamenga ua somoio. An·ching on·titi somoiko ra·gen. Aro mikkango an·ching ia biap donga. Ia biapko da·alde an·ching ganchi ka·gen, altar ka·gen. Ia biap rongtalgipa biap ine an·ching changen. Maina ia biap gimikko sagrirang dulaha. Iano na·a Gitelko grongna man·gen. Oe, Gitel nang·ko grongaha nang·ni asonggipa biapo. Indiba na·a da·alo, Gitel, anga da·alde chakatna ska. Anga da·alde mikrakna ska. Angni tusianiko anga galna ska. Angni paprangko anga watna ska. Anga da·alde dingtangna ska Gitel. Nang·ni skaniko, mangmang skanikosa ra·e re·babo. Bangki nang·ni maming explanation nangja. Mamingko na·a aganna nangja. Nang·ni skako Gitelna mesokna gita ia biapona re·babo. Bangkide Gitel ka·gen. Just come with the desire. Ua desire mangmangko ra·e re·babo. Tangchapilna gita, chakatpilna gita, Gitelko man·na gita, ia mangmangko skanggipa stepko na·a re·babo. Bangki Gitelo, bangki Gitel ka·gen. Bangki Gitelo tangchapbo. Ezekielni Isol, ua Isol nang·ko da·alo gronggen. Ezekielni Isol jean Gisik Rongtalgipako spotdapaha, ua Gisik Rongtalgipa nang·ni grengrango spotdapgen da·alo. Nang·ni nokdango ua grengrango spotdapgen. Nang·ni mondolio ua grengrango spotdapgen. Aro na·a tanggen, maina Jisuni re·baani sal sepangjok. Tanggipa bebe ra·giparangkoba nikna ska. Nitogipa, tarigipa bebe ra·giparangkoba nikna ska. Uni namchiko re·bana sikengon, ra·na re·baengon, an·chingba an·tangko tarina, chakatna, mikrakna, maina Gitel sokbaengaha. An·ching pilakan mikchipna ia somoio. Darangba darangchi nijawa. Indiba an·ching ia on·titi somoiko ra·gen. Jerangan da·alo gisik pil·e Jisuona re·bana ska, mikkangona re·babo. Jerangan da·alo gisikni gita tangchapilna skenga, mikkangona re·babo. Gisik rongtalgipachi gapna skenga, mikkangona re·babo. Saoba sakamenga, nang·ni be·eno saa ding·anirang donga, na·aba mikkangona re·babo. Nang·o maiba problem donga, mikkangona re·babo. Nang·ni skaniko Jisuko, Jisuniko man·na ske, na·a mikkangona re·bachina. Aro Gitel dal·gen. Hai Gitelko olakkina. Gitelko olakkina. Oh, thank you, Jesus. Mitela Gitel, mitela Jisu. Gisik Rongtalgipa. Jisu. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu nang·ko mande ra·a. Gitel nang·ko mande ra·a. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Jisu Gitel. Gitel Jisu. Gitel Jisu, Gitel Jisu. Gitel Jisu, Gitel Jisu. Gitel, nang·osasima re·baa. Nang·osasima re·baa. Oh, Gitel Jisu, Gitel Jisu. Oh, Rabba Shandare Baba. Jisu, nang·ko olakkia, nang·ko olakkia. Gitel nang·ko olakkia, Jisu nang·ko olakkia. Mitela Gitel Jisu, mitela, re·babo. Tangchapilabo Gitel, tangchapilabo, tangchapilabo. Gitel, Gitel. Chimo Jisu ato. Mitela Gitel, mitela, mitela. Mitela Gitel, mitela, mitela Jisu. Chinga nang·ona re·baa. Nang·ona re·baa Gitel Jisu. Re·babo, aro sabarang re·baa, sabarang re·baa, biap jongkoenga. Gitel nang·ko okama. Uasa nang·ko tangchapilgen. Uni gisiksa nang·ko bilakatgen. Ezekielni Isol, je Isol bilakata. Ua bilakatgipa Isol nang·ko okama da·altango. Nang·ko bilakatgen. Nang·ko gipram-nangoniko. Ua sigimin grengrangko. Ua sigimin grengrangko. Ranggrikgipa grengrangko. Gitel chakatatgen da·alo. Chakatatgen. Dal·begipa sipahini kotokrango on·atgen. A·chik a·songo dal·begipa kotok, sipahini kotok, Isolni songnokni sipahirang chakatgen. Haleluya. Ua giljarango chakatgen. Gitel Jisu, angni ka·tongona, angni jangna, da·aloni nang·ni Gitel, angko jokatgipa, angni Isol, angni ripeng, jringjrotni jringjrotna ang baksa ong·bo. Nang·ni jringjrotni janggiko anga ra·chaka. Mitela Jisu, nang·ni an·chichi gital ong·ate, da·aloni nang·ni rasongna angko jakkalbo. Angna nambegipa janggiko, nang·na rasong on·gipa janggiko da·aloni on·bo. Jisuni bimingo. Ia somoio jerangan sa·dikaniko man·engachim uamangna anga bi·enga. Nang·ni je bako sabisi donga, sa·dikani donga, ua biapko dangtapbo. Ia biapo Gitel Jisu an·senganiko watenga. The Lord is going to heal right now every sick person, every disease. Gitel ia somoio an·sengatgen. Bebe ra·bo. Believe. Nazarethni Jisuni bimingo. Nazarethni Jisuni bimingo. Pilak sabisiko ong·katna gita agana. Ia be·en, ia bimangrangoni, ia grengrangoni, ia an·chirangoni, ia skurangoni, ia nachilrangoni, ia mikronrangoni, ia ku·sikrangoni, ia gitokrangoni, pilak ja·dilrangoni, ka·tongrangoni, okrangoni, pilak bika bibikrangoni, Jisuni bimingo, pilak sabisi da·on ong·katbo. Da·on na·simangko rikgala. Every sickness come out of these bodies. Mitela Gitel ia somoio nang·ni dedrangko na·a dangtapbo. Gisik Rongtalgipa nang·ni an·sengataniko sakprakpraknan na·a on·bo Gitel. Je biapo saengachim, jeko dakna man·jaengachim, da·on healing sokbabo. Everybody be healed right now in Jesus' mighty name. Jisuni bimingo, ia sagipa be·enrang an·sengbo. Ua skorang an·sengbo, mikronrang an·sengbo, nachilrang Jisuni bimingo an·sengbo, ku·sikrang, wagamrang Jisuni bimingo an·sengbo, sreo donggipa pare rang·bo aro an·sengbo, gitokni pilak sabisirang an·sengbo, diabetes Jisuni bimingo an·sengbo, blood pressure Jisuni bimingo an·sengbo, gastric an·sengbo, an·sengbo, UTI Jisuni bimingo an·sengbo da·alon, da·alon chu·gimik an·sengbo, pilak ja·jakrang, grengrang, kangkarirang, pakrerang Jisuni bimingo an·sengbo, ka·tongni sanirang Jisuni bimingo an·sengbo, sko sanirang Jisuni bimingo an·sengbo, pilak sabisirang da·on, da·on, da·on an·sengbo, typhoid, malaria Jisuni bimingo an·sengbo, cancer Jisuni bimingo an·sengbo, cancer, I rebuke you in the mighty name of Jesus. Watangbo ua bimangko, da·on watangbo, cancer, kidney problem, Jisuni bimingo an·sengbo, kidney, liver, Jisuni bimingo an·sengbo, an·sengbo da·on, an·sengbo, Gitel nang·ni bilakataniko on·bo, Gitel jeko amja, na·a ama, Gitel ua a·brirangko chinga niaton, baoni ka·saani dakchakani sokbagen, ia somoio na·a on·enga, mitela, mitela, mitela. Student-rangna ia somoio patiani sokbaenga. Gitel ia tanirangko dangtapbo, aro namnambegipa result-rang, namnamgipa marks-rangko score ka·china, darangba Gitel drop out ong·jawa, name poraigen Gitel, chu·soke poraigen, aro chubatgipa gadoangna poraigen. Mitela, mitela. An·ching pilakan chadenge ia somoio. Okkrian baksa an·ching ia somoio chadenge. Maina okkria? Isolni Gisik Rongtalgipana. Isolni katta an·chingna sokbaaha. Aro ua katta aganenga an·chingko chakatatgen. An·chingko mangrakatgen. An·chingni tusimingoa obostaniko chakatatgen. Grengrango be·enrang re·bagen. Ja·dilrang ong·gen. Ine manggisi gita an·ching ong·kuenga. Indiba ia somoio Isolni Gisik Rongtalgipa bang·arangkon dangtapgen, gapatgen. Ready ong·bo. Isolni bil ia biapo watna sienga. Holy Spirit, Gisik Rongtalgipana jerang okkrienga, nang·ni ka·tongko o·bo ia somoio. Darangba kennabe, darangba jajrengnabe, mikkang Nang·koba dongchina, jeoba dongchina. Ba ia video-koba nienga da·o. Gitel nang·ni kosako rudapna sienga. The Lord is going to pour out His Holy Spirit. Mitela ia biapo ra·enga ia somoi Isolni Gisik Rongtalgipa. Nang·ko gipatna sienga. Nang·ko ga·akatna. Nang·ko gipatawa sienga. Jerangan Isolni Gisik Rongtalgipako nangachim, jakrangko changsa Gitelna de·doatbo. Ua gifts-rang pile nang·ona re·bana sienga. Ua gifts-rang pile nang·o operate ong·na sienga. Ua gifts-rang ua dingtangmancha, dingtangmancha bilakgipa, man·sramgipa gifts-rang. Mitela Gitel ia sakrangko niatbo. Mitela, right now, right now, right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Re·babo Gisik Rongtalgipa. Gitel rudapatbo. Right now in the mighty name of Jesus. Come Holy Spirit. Fill everyone. Gipatbo Gitel. Gisik Rongtalgipa re·babo. Dangtapbo. Dangtapbo ia somoio. Dangtapbo. Gisik Rongtalgipa dangtapbo. Mitela. Dangtapenga. Ka·tongrangko obo. Ka·tongrangko obo. Saobako dangtapa. Isolni Gisik Rongtalgipa saobako dangtapa. Ka·tongko obo. Ka·tongko obo. Jisuni bimungo ra·chakbo. Come Holy Spirit right now. In the mighty name of Jesus. Let the fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit touch and fill your children right now. Gitel gipatbo. Gipatbo Gitel. Gipatbo Gitel. Gipatbo. Ra·chakbo. Isolni bil ia somoio. Isolni bil ia somoio. Mitela. Mitela Gitel. Mitela. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Let the mighty Spirit fill. Let the mighty Spirit fill. Mitela. Mitela Gitel Gisik Rongtalgipa. Mitela. Ia biapo Isolni Gisik Rongtalgipani gifts-rangko, ua anointing-ko Gitel on·na sienga ia somoio. Uni gisik nang·ona re·baa, nang·o dongenga. Aro da·o nang·ko ton ong·na sienga. The anointing of the Holy Spirit is going to come upon you. Anoint ka·atbo. Pilakkon ton ong·atbo, iano sokbagipa sakprakprakkon Gisik Rongtalgipani ton ong·atko on·bo. Every person be anointed. On·enga. Gitel on·enga. Ra·chakbo. Receive the anointing. Receive ka·bo ua ton ong·aniko. Na dingtangno. Gitel nang·ko jakkalgen. Nang·ko jakkalgen Gitel. Nang·ko jakkalgen Gitel. Nang·ko jakkalgen Gitel. The Holy Spirit is going to use you. The Holy Spirit is going to use you. He's going to use you. Move, Holy Spirit. Move, mitela, hallelujah. Wow, dangtapenga. Saobako dangtapa Isolni gisik. Hallelujah, mitela. Ra·chakbo, hallelujah. Dangtapa saobako. Dangtapa. Dangtapa, uni bil. Uni bil. The power. The power is upon you. Oh, gipatenga. Gipatenga. Ra·chakbo. Receive. Receive. Mitela Gitel. Gitel biaprangko. Nang·ni kamko na·a bilake na ka·bo Gitel. Oh, gital ong·aniko ra·babo. Gitel pilak mondolirang tangchapilna gita on·bo Gitel. Nang·ni re·bana tarina gita on·bo. Oh, mikrakna on·bo. Chakatna on·bo Gitel. Nitoana on·bo Gitel. Chingna on·bo Gitel. Let your church shine. Let the family shine. Let the believers shine. Shine, Jesus, shine. Shine, Jesus, shine. Shine. Sakgipinni jakrangko rim·na. Jeba dongchina. An·chingni sambao me·asa ong·china, me·chik ong·china, mamung jajeng krasajawa. Indiba Gitela. Uni gimin hai sambao donggipani jakko rim·na ia somoio gimikan. Just hold the hands of the person next to you. Gitel ia somoio ua ka·saaniko aro ua bilko rudapna sienga. Ua miracle-ko nang·ni ka·tongo ka·gen. Bible-o agana, Isol uni ka·saako, uni Gisik Rongtalgipachi an·chingni ka·tongo rudapa ine agana. God pours His love through His Holy Spirit. Mitela Gitel, mitela Gitel. Gitel ka·saaniko aro unity-ko na·a ra·babo Gitel. Pilak mondolirang, pilak bebe ra·giparang, an·tangtangni mondoli ong·china. Aro dingtang dingtang mondoli, Gitel. Intra-church relationship aro inter-church relationship, Gitel an·sengatbo. Ka·saaniko. ka·sa grikani kema ka·aniko ra·babo Gitel. Aro nang·ni dal·begipa kamrangko da·o a·bachengatbo. Godalgre patia man·gipa biap. God bless Godalgre. God bless Godalgre. In the name of Jesus. Hai jakrangko rim·bo, Isolni bil re·baenga. Isolni bil re·baenga. Jakrangko rim·bo. Jakrangko rim·bo. Isolni bil. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ua chibimarang sokbaenga. Ua chibimarang. Right now. Right now in the name of Jesus. Right now. Arise. Let the river arise. Arise, Holy Spirit. Arise. Right now. Right now. Flow. Flow. Flow in his heart. Flow in his life. Flow through his hands. Ia jakrangchi flow ong·bo. Gisik Rongtalgipa. Mitela. Mitela Jisu. Mitela Jisu. Mitela Gitel Jisu. Nang·ni ka·saani, nang·ni janggiko ia somoio watbo. Mitela, the life of Jesus, the very life of Jesus. Flow, flow in the name of Jesus. Flow in the name of Jesus. Life of Jesus. Flow right now. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mitela, mitela, mitela. Mitela, mitela. Mitela. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hai bon·chote an·ching saksa ba sakgniko an·ching testimony-ko knae an·ching ia gilja kre·na matchotgen. Hai jakrangko watna. Hai iano an·ching Isolo bi·e iano matchotgen. Hai jong ia chie, gimikan nang·ko nikchina, mo iano re·babo hai. Mitela, ia somoiko bang·ko on·na. Dake saksa TB patient ong·a. Inde angni an·senggijanirangko anga adita somoirangni mija June, July-rangoni a·bachengachim, indiba anga dingtang dingtang sananirangko dakna a·bachenga. Dake ong·genchim anga jajrenganirang gnang, aro anga ia program-ko sengsoa gnang dongsongengachim. Aro ia cholko man·aha, aro da·alo an·seng chong·motaha ine anga Jisu Kristoni bimungo bebe ra·a, anga Bible, anga an·seng chong·motaha ine Isolko mitela. Gitelna rasong ong·china. Mo hai gimikan changsa jako iachina. Mo jong, jong TB sachim mo. Aro beben doctor-chi re·ange check up ka·e nichina. Aro uni pilak skangni gimik symptoms-rang aro dongjana nangaha mo. Da·alde bebe ra·enga, bebe ra·ani kri, Gitelko mande ra·a. Changsa Gitelna mitelna, aro ia Isolni de·na, milani, namani, an·sengani, ro·begipa janggiko Gitel on·gen. Jong, angaba changsao TB sachim, tuberculosis, knalong agangen, angni mai mai sarang dongachim. Anga tangna gita anga krajachim. Indiba Gitel, ne, Gitelsa ka·aha. Da·alo na·simangni mikkango chadenga. Gora gita katenga. Biaponi biaprangona Gitel ka·na man·a. An·ching changsa jako iachi sinilatna gimikan jako. Gitel nang·naba patigen. Gitel Jisu nang· Depantena mitela. Gitel ua tuberculosis TB saengba ia program-na ua sengsoachim. Indiba da·alo ua Setanko Gitel na·a rikgalaha. Aro nang· Depante chu·gimik an·senge, ro·begipa, suk ong·gipa, kusi ong·gipa janggikoba re·gen. Na·a uko rongtalataha, nang·ni gisikko na·a ganataha, gital ong·aniko na·a ganajok. Gitel nang·ni Depante, nang·ni gimin sakki ong·nangkugen, nang·ni nama kamrangko aganangkugen, aro bang·a mandena patiani ong·gen. Gitel nang·ni bimungo Gitel, nang· Depantena patianiko agana, Gitel Jisu da·aloni nang· Depante. Aro maming dakgipa ia sabisirang uni be·eno sokbana nangjaha. Ia bimang, ia be·en, Jisuni bimungo chu·gimik, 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 skoni ja·aona, uni grengrang, uni an·chirang, uni bibik bikarang, aro pilakrang chu·gimik an·sengchina, ia be·enko agana an·sengbo, Jisuni bimungo. Amen. Aro saoba agana skengama, mitela jong, mitela ne. Dongode, ong·rake jako mesoke re·baibo jong, de mitela hai re·babo hai. Uni ja·mano an·ching Isolo bi·e, ia biaponi re·angen. Hai ong·rake, hai jakpa dokatna mo. Jisu an·chingna ka·saa, na·simangna Jisu ka·saa. Hai. Aro iako Isolo bi·ani ja·mano, mo, maiba katchaani gitko ring·atgen mo, an·ching katchae ia biapona re·anggen chaarangko ringe. De, hai, sir, aganbo mo. Angni bimung Jentarson M Sangma, Sindakasoni, da·o anga bilsi 15, ia jakrang dongenga, aro jak ge·gni, aro ja·rangba dongenga, pangnan anga neng·enga, gimik doctor-rangchi sanaha. Uni gimin somoini bako ia program-o anga angni jakrangko anga di·eton, jakko dondapaion, aro angsan angni jongni ka·kite ong·katangaha. Praise the Lord. Iano ong·katanga. Anga iba sikenga, iba anga aganbo, aganbo ine gisiko agana. Ine ia somoio na·simang mikkango anga agana iba. Angsan dake gitike ong·katangaha. Wow. Praise the Lord. Gitelna rasong china. Oh, hai mana, praise the Lord. Praise the Lord. Hai, an·ching changsa jakko ia chionatna mo, an·ching sir-na. Gitel Jisu nang·ni Depante na·a dal·a kamko ka·aha. Uni bebe ra·aniko na·a mande ra·aha Gitel, maina na·a bebe ra·aha. Aro Gitel ia jakrang Jisuni bimungo Gitel, nang·ni an·senganiko na·a on·aha. Nang·ni Depante ia biaponi kusi ong·e re·anggen, katchae re·anggen. Pangnan na·a nang·ni Depante baksa ong·gen. Aro maming jo·ongrang, maming sabisirang uni sambaona re·bana man·jawa. Adita sal a·gilsako janggi tanggen. Nambegipa health Gitel, nang·ni katchao ua janggi tanggen. Aro bi·atgipa pilakni kosakoba, jakko de·dogipa pilakni kosakoba, nang·ni aiao inmangipa patiani da·aloni na·a a·bachengatbo. Ua chibimarangko Gitel na·a jokatbo. Gitel pilakni janggio, nang·ni suakpila patiani da·aloni dingtangmancha ong·na gita on·bo. Ia program, gital jakko de·aniko a·bachengatbo Gitel. Iano dongenggipa pilak nang·ni dedrangrang, aro pilak mondolirang, je je giljarang iano donga Gitel. Je ma·maliba ong·china ineba Jisuni bimungo Gitel je mondolirangko Gitel iano na·a Gitel a·bachengataha. Ua pilak mondolini kosako nang·ni ka·saaniko na·a ru·utbo. Aro pilak mondolirangan sile name na·a dal·gipa kamrangko ka·china Gitel. Aro pilak bebe ra·giparangni janggirang nitoaniko man·china. Aro Jisuni teng·ani pilakni kosako re·bachina. Apa, chinga ia biapko da·o wate, Gitel katchae kusi ong·e ka·soke nang·ni patigimin. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Flying kiss ong·genba Jisuna. I love you, Jesus. Mwah. I love you, Jesus. Mwah. Oh, hai, jakpa. Oh. Salam, salam, salam. Jisu nang·na ka·saa, angaba nang·na ka·saa ine an·ching re·anggen mo, hai, pangwang.